tere taas. Käes on järjekordne kolmapäev ja nagu juba traditsiooniks saanud, eetris on järjekordne Mis muss on saade. Täna minu kõrval mees, kes võib-olla siin eelnevatest külalistest on kogemus pagasilt kõige kogenenum. Selleks on ei keegi muu kui mees nimega Krinks. Jou, räägi, mis muss on. Kuule, kehe muss on. No ma olen tähele pannud, et kui nüüd tänapäeva uue kooli räpparid võib-olla on läinud selliseks vähesõnaliseks nii-öelda räpiks ära, et nad ütlevad võimalikult vähe, peamised on piidid, siis sul on see, et sa teed nüüd võib-olla piidiliselt seda uue kooli räppi edasi, aga sul riimine on vana kooli oma, et millest see tingitada? Ma ei tea, eks ma olen nagu vanadesse tavadesse sellest kinni jäänud äkki. Või noh, ma ei tea, sest suhtes endal on kuidagi huvitavam teha seda niimoodi. No sul on peamised mõjutused, ma eeldan, et on Tartu mõjutused nii-öelda muusika loomisel. Või on sul mingisugustest muudest linnadest seda ka niimoodi peale visanud? Niimoodi ei olegi nagu jälginud, et mis linnast mõjutus on tulnud. Pigem on tulnud välismaalt ikka mõjutuse. Okei, mis riigid siin kõige rohkem mõjutanud on? No UK ja USA ikka. Okei, aga noh, kumb rohkem? Ma nagu tähendangi seda, et sa oled teinud nii boom bapi kui ka grime'i, et kumb sul siis südame lähedasem on? No see jah, niimoodi käib tsüklitena, et vahepeal nagu USA, vahepeal UK, aga ma tea, no kui nagu enda muusikat võtta, siis ilmselt UK ikka rohkem. Kui praegusel hetkel sa oled tegutsenud, nüüd mitu aastat sa oled kokku räpiga tegutsenud? Mingi peaaegu 10 aastat äkki. Seega sa oled ikka näinud seda nii-öelda verevahetust täielikult. Kuidas sa hindad praegusel hetkel seda uut pealetulekut, et kas sa ootad avasüli või pigem mõtled ja igatsed vanu aegu tagasi? Ei ole mõtet väga nostalgitseda nii hullult, et mõelust on hea, et nagu mis siin need nublud ja asjad on teinud, et on nagu massidesse viinud selle asja, et see on nagu tegelikult räpile, see on tegelikult hea, aga jah, noh, põhimõtteliselt on läinud asjuks popikumaks kasvamas, et noh, ma ei tea, see on sõike kahavatsa käsi tegelikult. No, räpparid on praegusel hetkel kahte leeri jaotanud just nimelt selliste nublusuguste artistide puhul, et mõni inimene ütleb võib-olla, et ta alaväristab räpkultuuri tehes seda süldimuusikat, teised just on õnnelikud, et ta loob silda nii-öelda. Et sina oled siis pigem kumas tiimis, et sa naudid seda pop-räpi tulekut nii-öelda? Ma otsalt ei naudi, aga ma olen pigem, noh, põhimõtteliselt ta teeb seda paremini, kui seda tegi Põhjatallinn mõrst. Et nagu tooli sült, aga mõrst Nublu teeb päris head asja nagu. No, sa oled ise ka kunagi olnud ühes pundis. Mulle alles hiljuti üks sõber küsis, et mis sest pundis saanud on. Mis on Hanfkongist üldse saanud? Kõik teevad oma asja suht. Ma ei tea, kas see pundi värk enam töötab. Kaua üldse möödas on sellest, kui te kõik koos kammakesi laval olite? Oligi Pärnus just viimane kord. See on siis ikka päris mitu aastat tagasi? Ei, kui see oli suvel. Eelmine aasta. Aga muidu poisid käite ikka veel siiamaani läbi ja et sõprussuhted on säilinud või oli pigem see muusika, mis koos hoidiski? No nüüd aega ajalt treffam, aga otsalt nagu mingi hullut sidemeid ei loo nii hullut nagu kunagi. Kuna, sest suhtes nagu pundi vaimu enam ei ole nii-öelda. No mulle üks päev tuli just sama, et kuulesingi Hanfkongi järgi. Ja mulle lõi ikka see paraleel ette, mida teie tegutsemise ajal toodi välja, et olete nagu Eesti Wu-Tang tollel ajal. Noh, nüüd on võib-olla veel sellised grupeeringud peale tulnud, kellel seda omistatakse, aga teie omal ajal olite. Et kui võttagi nüüd nii, et Hanfkong oli Eesti Wu-Tang, siis kes olid sina nii öelda seal, milline Wu-Tangi karakter ja kes need teised võisid seal olla? Ei kujuta ettegi niimoodi. Äkki kui ma ise praame kujuta ette olid. Ma olen mingi, kes seal on, Inspekta Tek või mingi sõike, mitte just see kõige kuulsam vend võib-olla. Kes siis Hanfkongi nii-öelda Method Manid ja Jusad ja Rusad olid? No Asma ja Koska, kes seal seadus. Seadus on Resa kindlalt.
kas sulle seda pakkumist ei tehtud, et sa läheksid sinna ETV räpi noortekasse pahalast mängima või kuidas see käis? Et... Ei olnud. Et ma vaatasin, et iljuti Asma on läinud ka nagu teleekraanile, et sina sinna ei pürgi. Otseselt ei ole kutsat olnud. Ma arvan, et Asma sai sinna sellepärast, et ta on sõike veits karismaatilisem isik ka või sõike. Ma arvan, et tal sõikest näitlemisoskust võibolla veits on ka. Kui nüüd need noored, noh, kes tänapäeval siin rap-muusikat teevad, et nad räpivad tihti peale enda elust, mis ongi siis Xanax ja võibolla midagi nagu muud ei olegi. Et aga sinul on jah, ütleme, tekstid on ikka päris tihedad, et kus sa üldse inspiratsiooni võtad või millest sa kirjutad? Elust enesest. Ja iga kõik sugused, mis juhtub ja mis kellegagi juhtub ja kõik süüksed asjad. Et nagu jah, mingi, noh, narks ikka läheb vahepeal ja jooki ja aga nagu nii hullult propageerima ei viitsi hakata sellist asja. Aga sa järelikult, no ikkagi, sa jälgid ühiskonnas toimuvat, et nad kirjutada neid tekste. Ja. Mis oleks näiteks esimesed kolm asju, kui ma küsin, mis on praegult Eestis valesti? Mis need kolm asja oleksid? No poliitika on alati olnud sõike naljakas asi. Nagu juba juurest peale sõike väga sõike asi, millest nagu alati on rääkida. Aga noh, samas nagu see viskab mingi hetk üle ka. Ütleme, kui sa saaksid praegusel hetkel päeva pealt muuta kolm asja Eestis ära, et sina ütled, et nüüd on uus reegel selline ja see oleks, mis need kolm reeglit oleks, mis sa paneksid uued peale. Võid vanu seadus ümber lükata ükskõik mida. Võt ei olegi niiks nurgalt mõtlenud seda asja. Et ilmselt, kui ma ise poliitik oleks, siis ma oleks suht saamatu. Aga nagu ma olen tähelepanud ka, et nagu ükskõik, kes sinna riigikokku läheb, et seal niikui ei muutu väga midagi, et seal tüübid, pooled tüübid ei ole kohal isegi ja nagu mingi suht sõike suva põks on seal nagu. Et aga mida muudaks? No jah. Kellel tõstaks palka, kelle kaotaks ära, mille legaliseeriks, mille keelaks ära? No õpetajatel tõstaks palka kindlasti. Siis no see kanepi legaliseerimine on ka sõike asi, et ega kui sa legaliseerid selle, siis must turg jääb nii kui nii alles, et seal väga vahelt ei ole, kas sa legaliseerid selle või mitte. Et pigem see on sõike kahe otsaga asi. Võt ei tea, jah. See on sõike keeruline värk siin. Korruptsioon on kindlasti sõike asi, mida on ka nagu suht raske nagu eemaldada, sest et nii kui nii on kõik raha peal väljas vaata. Ma ei tea. Kas sul on ka hind, mille ees sa oleksid nõus ülgama kõik oma nii-öelda tõekspidamised? Palju sul läks pappi vaja, et sa põhimõtteliselt täiesti keeraksidki oma praegusele minale täiesti selja? Hea küsimus. No... Jah. Ma ei tea, olen, et mis tõekspidamised need on, mida ma nagu hülgama pean tegelikult. Et noh, paari milli eest võib teha pulli küll, aga nagu oled, et mis pulli. Nii et poliitikas sa paari milli eest sa läheksid hullama küll? No ikka. Aus. Ja ma mõtlen siin üldse, et noh, et poliitikas on kõvad gangsta mehed ees, et siin saate külalistest on... Kõige suuremad kassisõbrad, ma olen täheldanud, on kõige võibolla karmima kuvandiga kutid. Noh, et sina ja rom ja värk ja... Et mul ongi sõike lihti küsimus, mis on kõige gängstam asi, mida sa oled elus teinud? Peks olen annud ja... Aga saanud? Saanud ka ikka ja midagi. Aga ma arvan, et mingi kunagi tatjana ikka sai siin kakeldud ja värki ja mingi lolluse tehtud. Mingi aknaid loobitud sisse ja mingid sellised. No tatjana sai ühesõnaga kõvasti gangsta asju tehtud nii-öelda. Aga nagu
jah, mul praegu niimoodi otsalt ei torgigi praegu, et mis see võiks olla nagu see kõige gangstam. No, ütleme niimoodi, et nad teavad ikkagi sellest nooruspõlve kaaklust alla nii-öelda ja sellised tüüpilised asjad. Kas sa oled ise ka täheldanud, kas gangsta rap oli sind seda tegema või lihtsalt kamba vaim? Pigem kamba vaim ikka, gangsta rap ka kindlasti tegelikult, kui nii võtta. Nii et sina oled üks nendest inimestest, kes võib-olla oma lapsele noorena nii hardcore rappi ei laseks kuulata, äkki pöörb kaagiks ära? Ei laseks ikka igasugust muusikat olla. Et saaks näha, mida on tehtud. Ja. Tänases saates oleme Kringsiga poliitikast juba rääkinud, aga samasse teemasse jääb ka meie tänane välireportaaž. Nimelt otsustas meie püstolreporter Sten välja uurida, mida arvab Eesti konservatiivne rahvaerakond sellisest huvitavast laulust, mis on Kringsi värske plaadi peal, nagu seda on. Tüdate merised helmed, ekre kerge, kerge C4 kerre, sellised PP esineb enne. Martin Helme on kahjuks liiga hõivatud. Tervist, kas Jaak Madisson? Jaa, kuule. Mina olen Sten Koolman, helistan teile Õhtulehest. On teil paar minutit? No, paar minutit on. Mul on selline pisut kentsakas küsimus võib-olla. Nimelt me filmime parasjagu ühte muusikasaadet ja tekis olukord, kus oleks kus on võimalik küsida teilt kommentaari. Kui hästi olete kursis Eesti räppiga? Väga ei ole. Ühesõnaga on olemas selline härrasmees nagu Kringz, kelle eelmise aasta detsembris ilmunud albumil on paar sellist lugu, kus mainitakse ka Ekret. Üks neist on Ekre koosolek, see on selline üldisem nimi, ja siis loos Terrorist on paar rida, mille kohta ma tahakski nagu uurida, et milline oleks teie kommentaar, et milliseid emotsioone see tekitab. Riim ise on järgnev. Vabandan kohe keelekasutuse eest muidugi. Te verised helmed, Ekre keri k***se. See... Saan küll. Te verised helmed, Ekre kerige p***e. Okei. Et selline riim. Et kuidas te suhtute sellesse? Ma arvan, et on tore, kui ka Eesti algajad, rähvajad on inspireerinud. Selge. Aitäh! Palun! Nägemist! Vot siis! Ka sel korral ei puudu meie saatest hämmastav ja enneolematu lugejakiri. Sel korral sain ma lugejakirja ei kellegi muud kui ühelt teiselt räpparilt. Tere, Gringo! Olen ka aastate jooksul annud kontserte siin ning seal. Peamiselt see on sõnuritta vanakooli stiilis. Minu kontserdid on aga pahatihti tühjemapoolsed. No aga peamised laivid on sellised väiksematele seltskondadele. Küsimusi on mul kaks. Kui palju sul inimesi kontserdil käib ja palju neist on naised? Ning mis värk on sellega, et enne olid Gringo ja nüüd oled Kringz? Lugupidamisega üks teine räppar. No et siin siis esimene küsimus oli, et palju endal praegu kontserdil inimesi käib ja mis see protsent on, et kui palju on naisi ja kui palju on vist siis mehi või? No naiste protsent on suht väike ikka.
et ei tee väga naistele mussi ka, kui nii võtta, aga oleneb ja kontserdist, et kui, kas on nagu mingi esikas või nagu lihtsalt live või et no Tartu esikal nüüd jõulude ajal oli genialistide klubis seal all väiksemas saalis oli rahvas täis. No see on siukene ilus siuke 152 või inimest kindlasti. Ei, nii palju on mingi 60 või midagi okay. Siukest, et suht väike saal on seal. Aga jah, eks ta niuke see arvuga enam-vähem ongi, et ega siin väga siukest popi asja ei tee nagu. Okei. Aga nimevahetus, kus siis see tuli? Millest? Nimevahetus tuli sellest, et ma ei saanud Facebooki lehel panna Gringo nimeks. Ja siis ma pidin panema Gringos. Nii lihtne vastus ongi. Jõp. Seega kuulsite, kontserdil on oodata rohkem naisi alati ja nimevahetuse tagamaad on ka paljastatud. No nii. Olemgi jõudnud meeldivalt tänase saate lõpuni. Palju nalja ei teinud rohkem tõsiste liinidel. Ja nüüd ongi ainult ülejäänud küsida, kes, millal, kuidas ja kas sinuga mussida saab. Räägi, mis tulevik toob. Kaupus aasistub 7. märtsil esikas. Üles astuvad veel Gusto, Shroomik, Slin, Pats, Abstract Detail ja Word ja Bisweed. Ja rohkem ei olegi. No aga põhimõtteliselt, mida sa esitled seal? Enda plaati, uut Rubikoni siis. Kus seda plaati peale digitaalsete kohtade veel saab? Isiklikult käest kätte, Facebooki, Instagrami kribada ja Beatme's saab ka. Ja täitsa füüsilisel kujul, et kas ta on siis ainult CD või on ta mingisugustel muudel vinüülidel, kassettidel asjadel ka olemas? Ainult CD. Selge. Ja no, mis hind on umbes? 15. See on väga aus. Mitu laulu peal on? 15. No, euro lugu. Meie oleme nii superlukse tüübid, et loosime ka välja kaks piletit. Esiteks loomulikult 7. märtsil Kauplus Aasias toimuvale Gringsi plaadi esitluskontserdile. Ja me lisaks loosime välja ka kaks piletit ühele teisele üritusele. Nimelt 22. veebruaril toimub sellises lahedas kohas nagu kolm Lil Peo esimene sünnipäev. Muulgas astuvad seal üles siis artistid nagu Kunerik Areng, Väike Kelder ja DJ-dena siis Neit ja Lil Slim ka. Eutanaasia loomulikult, kes meil on saates käinud, astub seal ka üles. Ja kui te soovite võita kahte piletit siis kas 7. märtsil toimuvale üritusele või 22. veebruaril toimuvale üritusele, tuleb teil vastata ainult ühele väiksele lihtsale küsimusele. Valesid vastuseid ei ole. Selleks on, kuhu kadus mängupois Karu SoundCloudi konto. Õiged vastused võite panna kontaktile, mis ma kirjutan siia video alla. Üleüldiselt, kui vaatate tänast videot YouTube'is, siis meil on all olemas like ja subscribe nupp. Ja kui vaatate õhtule veebist, siis on avatud ka anonüümne kommentaarium. Mina aga tänan, et sa tulid täna minuga siia natukene juttu ajama. Meie kohtume järgmises mussimissaates. Seniks kavaks, mis muss on ja tšau.